السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala tempat kita menunaikan salat pada maghrib secara berjemaah. Seterusnya insyaallah kita akan menyambung pembacaan kitab Al-Adhkar Imam An-Nawawi, kemudian Syama'il Muhammadiyah. Okey. Kita sambung semula kitab Al-Adhkar An-Nawawi. Minggu lepas tidak dapat sebab kurang sihat. Ini pun masih lagi sebenarnya suara belum lagi pulih sepenuhnya. Jadi pada 2 minggu yang lalu kita masih dalam bab doa masuk ke dalam masjid. Okay? Doa memasuki masjid, yaitu secara umumnya atau yang ringkasnya sebagaimana di dalam hadis yang sahih, doa memasuki masjid adalah ketika memasuki masjid Nabi SAW membaca Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Okay? Ada juga di situ. Cuma itu yang keluar di sebelah belakangnya. Adapun ketika keluar Allahumma inni as'aluka min fadlik. Okay? Kalau masuk tu, ya Allah, bukakan bagiku pintu-pintu rahmatmu. Nah, itu kita masuk masjidlah. Adapun keluar dari masjid, ya Allah, sesungguhnya aku meminta, as'aluka. As'aluka ni macam kalau bahasa Melayu soal, ataupun tanya, sa'il, orang yang bertanya, tapi dia juga boleh bermaksud orang yang meminta, kan? Bertanya tu boleh jadi dia tanya, memintalah. Jadi kita meminta kepada Allah, as'aluka min fadlik, dari keutamaanmu ataupun dari kurniaanmu. Kerana kurniaan Allah Subhanahu wa taala itu sangat banyak. Mudah-mudahan kita keluar dari masjid kita diberikan pelbagai keutamaan, fadilat dari Allah Subhanahu wa taala. Okey, cuma ada doa yang ada tambahanlah, seperti mana dalam hadis riwayat Ibnu Majah, Ibnu Khuzaimah, kemudian Abu Hatim dan juga Ibnu Hibban, ada tambahan ataupun ada tambahan Allahumma a'idni minasyaitonir rajim. Okey, ini untuk keluar dari masjidlah. Kalau masuk masjid sama saja macam tadi, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Tapi kalau keluar dari masjid, ini riwayat yang lain menyebut Allahumma a'idni minasyaitonir rajim. Ya Allah, lindungilah aku dari syaitan yang terkutuk. Ada juga lafaz lain yang pada awal kitab ni ataupun doa yang disebut oleh Imam Nawawi, dia gabung. Yaitu apa bacanya ketika memasuki masjid? Hadis dari Abdullah bin Amr bin Al-As, dinyatakan annahu kana idza dakhala al-masjid yaqul, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika masuk masjid maka Nabi akan membaca a'udzu billahil azim wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Okey, itu dalam hadis Imam Nawawi ataupun dalam doa yang Imam Nawawi sebut, dia gabung. Sebab Imam Nawawi berpandangan bahawa doa-doa yang diamalkan oleh Nabi ini adalah lebih baik digabungkan. Okey, betul lah, dia jadi gabungan. A'udzu billahi minasy a'udzu billahil azim
wa bi wajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Lepas tu ada lagi tambahan selawat ke atas Nabi, barulah Allahumma ighfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatik. Ya, dia jadi panjang sedikitlah. Okey. Namun sebenarnya doa-doa Nabi ini oleh kerana banyak, maka jadi mudah bagi kita untuk memilihlah mana yang mudah bagi kita untuk mengingatinya ataupun yang kita hafal. Seperti dalam solat kita baca yang paling pendek kan, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu panjanglah itu, yang paling pendek Subhana rabbiyal a'la saja. Ada bacaan itu. Nanti akan sampai kepada bab solat, nanti ada doa dia juga. Demikian juga duduk antara dua sujud. Yang paling pendek Nabi baca Rabbighfirli, Rabbighfirli 2 kali. Cukup. Tapi kalau yang kita, oleh kerana kita semua tahu bacaan yang biasa, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni wahdini wa'afini wa'afani. Cuma kalau dalam riwayat lain, kalau dalam riwayat hadis, saya belum jumpa lagi lah yang wa'afini wa'afani. Yang ada ujung-ujungnya warzuqni. Nanti kita tengok ada hadisnya. Okey. Jadi dalam hadis ini disebut Nabi masuk masjid baca a'udzubillahil azim, aku memohon kepada Allah yang Maha Agung, wa biwajhihil karim, dan dengan wajahnya yang mulia, wa sultanihil qadim, dan kerajaannya atau kekuasaannya yang berkekalan. Okey, ataupun qadim. Qadim ni yang tiada permulaan. Itu lebih tepatlah. Minasyaitonir rajim, dari syaitan yang terkutuk. Qala fa idza qala dzalika qala syaitan. Maka sesiapa, Nabi SAW mengatakan, siapa yang membaca doa ini tadi, maka syaitan akan berkata, hufidha minni sa'iral yaum. Maka dipelihara dari godaanku seluruh hari tersebut. Sepanjang hari tersebut dia tidak diganggu oleh syaitan. Ya, hadis ini hasan, kata Imam dan Imam Abu Dawud meriwayatkannya dengan sanad yang jayyid. Jayyid ni baguslah, sanad yang bukanlah terlampau kuat. Kalau kuat biasa disebut bisanadin qawi. Sanad yang kuat maksudnya itu kuatlah, sahih. Kalau sanad yang jayyid ni pertengahan, kurang lebih macam hadis hasan. Okey. Di dalam kitab Ibnu Sunni disebutkan sebuah hadis melalui Anas radhiyallahu anhu menceritakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-masjid qala bismillah Allahumma salli ala Muhammad, wa idza kharaja qala bismillah Allahumma salli ala Muhammad. Nah, ini paling senang. Okey. Hadis riwayat Ibnu Sunni disebutkan bahwa apabila masuk masjid Nabi akan membaca bismillah dengan nama Allah. Kemudian Nabi selawat, Allahumma salli ala Muhammad. Yang paling senang. Dan apabila Nabi keluar dari masjid, Nabi akan baca bismillah, Allahumma salli ala Muhammad. Paling senang. Masuk dengan nama Allah, lepas tu selawat ke atas Nabi. Keluar pun begitu juga. Okey. Jadi yang dalam doa yang pertama disebut oleh Imam Nawawi yang banyak diamalkan oleh para ulama ialah disambunglah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Allahumma iftahli abwaba rahmatik. Digabung. Okey, jadi itu diantara doa yang bagus untuk diamalkan. Dalam mazhab Syafi'i pun, dalam kitab fiqh mazhab Syafi'i, saya ingat doa doa buka puasa. Kalau yang kita tahu kebanyakan kita amalkan apa? Kita amalkan yang apa tu? Allahumma laka sumtu. Yang dalam hadis, kalau yang dalam hadis Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Itu saja dalam hadis. Jadi dalam digabunglah ulama fiqh dia gabung. Dia gabung dengan dhahab adh-dham'u wa batallatil uruq wa thabata al-ajru insyaallah. Dia digabung. Sebenarnya kedua-duanya itu doa yang berbeza, cuma digabungkan dalam satu doa. Padahal dia mungkin Nabi amalkan riwayat yang lain, Nabi amalkan doa ini. Waktu ketika lain Nabi amalkan doa yang lain pula. Jadi ada ulama, antaranya Imam Nawawi
dia menggalakkan kita, gabunglah baca keseluruhan doa-doa yang kita ketahui lah, yang kita hafal. Kalau kita dah hafal, yang kita hafal yang pendek saja itu jalan kita baca. Okey, tidak payahlah sampai bawa kertas kan menengok lagi. Maksudnya apa yang mudah. Seperti juga dalam bacaan Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah mengatakan faqra'u ma tayassara minal Quran. Bacalah kamu apa yang mudah bagi kamu dari Al-Quran. Sebab itu kalau dalam mazhab Hanafi yang disilap saya, tidak boleh baca Al-Quran ketika solat. Baca apa yang kita hafal saja. Dalam mazhab Maliki makruh kalau baca Quran dalam salat fardu, makruh kalau kita tengok mushaf Al-Quran. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i harus, boleh. Okey, dalam mazhab Syafi'i boleh. Sama ada salat sunat maupun salat fardu tidak menjadi halangan. Maksudnya dia tidak mengurangi, atau yang penting kita pandai jagalah pergerakan ketika memegang mushaf. Okey. Riwayat lagi. Daripada sama juga dari kitab Ibnu Sunni, Al-Imam Ibnu Sunni, sebuah hadis melalui Abdullah ibn Hasan, Abdullah bin Hasan, dari ibunya, dari neneknya. Maksudnya Abdullah bin Hasan, jadi dari ibunya, dari ibu kepada Abdullah lah. Kemudian dari neneknya, jadi mama kepada ibu dia itulah. Okey. Jadi menceritakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-masjid hamidallah ta'ala wa samma wa qala Allahumma ighfirli waftah li abwaab rahmatik wa idza kharaja qala mithla dhalik wa qala Allahumma iftah li abwaab fadlik. Abwaab fadlik. Okey. Dalam hadis ini menyebut bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika memasuki masjid terlebih dahulu akan mengucapkan alhamdulillah. Maksudnya memuji Allah dulu. Wasamma maksud dan membaca tasmiyah, iaitu bismillah. Jadi dia baca alhamdulillah, lepas tu baca sama tasmiyah. Tasmiyah ni bismillah. Okey. Kemudian barulah dia baca Allahumma ighfirli, ya Allah ampunkanlah dosaku, waftahli, dan bukakanlah bagiku abwaab rahmatik, pintu-pintu rahmatmu. Wa idza kharaja, apabila keluar dari masjid, qala mithla dzalik, maka akan dibaca seperti itu juga. Maksudnya apa? Dia memuji Allah dulu, baca alhamdulillah, kemudian baca bismillah, kemudian membaca Allahumma iftahli abwaaba fadlik, ya Allah bukakanlah bagiku pintu-pintu keutamaanmu atau kurniaanmu. Jadi yang tadi as'aluka, yang ini minta dibukakan. Jadi kurang lebih lah dari segi maksudnya tetap juga fadlik, keutamaan dari Allah. Di dalam kitab Ibnu Sunni kami meriwayatkan pula sebuah hadis melalui Abu Umamah radhiyallahu anhu, Abu Umamah Al-Bahili. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna ahadakum idza arada an yukhrija minal masjid tada'at junudu iblis wa ajlabat wajtama'at kama tajtami'u an-nahl ala ya'su biha fa idza qama ahadukum ala babil masjid falyaqul Allahumma inni a'udzu bika min iblis wa junudih fa innahu idza qalaha lam yadhurruhu." Okey, ini dari Abu Umamah Al-Bahili, bahawa Nabi bersabda, sesungguhnya seseorang di antara kamu apabila hendak keluar dari masjid, maka semua bala tentera iblis saling panggil memanggil, saling datang, saling mendatangi teman-temannya, serta berkumpul seperti lebah yang akan menggerumuni ratunya. Jadi kita mau keluar masjid, jadi syaitan menunggu di luar, mau menggoda kita seperti lebah-lebah, lebah lah maksudnya, kan? Apa namanya ini, penyangat yang menggerumuni ratunya.
Untuk itu kata Nabi, maka apabila salah seorang di kalangan kamu berdiri di masjid, sebelum keluar masjid, ini hendak keluar dari pintu masjid, maka hendaklah dia membaca Allahumma inni a'udzubika min iblis wa junudi. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon perlindungan kepadamu daripada iblis, wa junudihi, dan tentera-tentera iblis. Kan beramai, banyak nanti tentera dia lah. Fa innahu, dan Nabi kata, kerana sesungguhnya siapa yang membacanya, maka iblis tidak akan dapat memberi mudarat pada dirinya, tidak akan dapat menimpakan bahaya terhadapnya. Cuma dalam nota kaki ini dinyatakan bahwa Imam Ibnu Sunni meriwayatkan di dalam kitab Amalul Yaum wal Lailah hadis yang ke-152 dengan sanad yang dhaif, yang lemah. Okey, jadi hadis ini kurang sedikitlah dari segi kekuatannya. Cuma tidak jadi masalah untuk kita amalkan kerana ianya masih dalam bab fadail a'mal. Masih adalah hadis-hadis yang sahih yang lainnya boleh kita amalkan. Kalau rasa ingin amalkan, boleh, tidak jadi masalah. Allahumma inni a'udzubika min iblisi wa junudi. Itu saja. Allahumma inni a'udzubika min iblis wa junudi. Okey, itu yang paling pendek. Untuk keluar. Ada lagi yang paling mudah lah, yang tadi. Apa tu? Bismillah. Kemudian Allahumma salli ala Muhammad. Itu paling pendek. Kan? Al-ya'sub, kata Imam An-Nawawi, arti al-ya'sub di dalam hadis ini, ya'sub, ya'su biha. Dia kata sebagaimana lebah berkumpul untuk mendatangi ratunya. Jadi al-ya'sub di sini adalah lebah jantan. Tetapi menurut pandangan yang lain, pendapat, maksudnya ini pendapat ahli bahasa lah. Okey, al-ya'sub umumnya maksudnya lebah jantan. Akan tetapi menurut pendapat yang lain maksudnya adalah ratu lebah. Jadi itu lebih tepatlah, sebab kan lebah ni dia akan menggerumuni datang kepada apa? Kepada dia punya ratu ni. Macam juga semut pun sama. Ada haiwan-haiwan yang pakai ratu. Kan? Beberapa jenis haiwan yang kecil-kecil ni lah, yang selalunya ada dia punya ketua dia, ratu dia. Itu yang dia keluarkan benih. Baru keluar dia punya anak ramai. Lalu buat kerja lah, semuanya buat kerja mengikut dia punya ratu dia. Okey. Sekarang kita masuk bab doa ketika berada di dalam masjid. Kata Imam An-Nawawi, disunatkan memperbanyakkan zikrullah, berzikir kepada Allah. Kemudian bertasbih. Ini maksudnya termasuk dalam bahagian zikrullah lah. Antara zikrullah ni adalah bertasbih, yakni menyebut subhanallah, bertahlil, yakni menyebut la ilaha illallah, bertahmid, yakni menyebut alhamdulillah, bertakbir, iaitu menyebut Allahu akbar. Jadi setiap zikir-zikir itu ada nama-namanya. Dan zikir-zikir yang lainnya. Disunatkan pula juga memperbanyakkan baca Al-Quran di dalam masjid. Jadi kita di dalam masjid ni kurangkan perkataan yang lagha, yang sia-sia. Okey, maksudnya perkataan yang maksudnya cerita dunia tu di luar masjid lah. Di dalam masjid ni kalau boleh yang berkaitan dengan zikrullah ataupun baca Al-Quran senang, kerana Al-Quran adalah seluruhnya adalah zikrullah. Okey. Termasuk di antara perkara yang disunatkan pula di dalam masjid ialah membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam masjid pun boleh kita baca hadis macam yang kita baca sekarang ni, hadis-hadis Nabi. Ini pun termasuk zikrullah. Juga boleh kita membacakan ilmu fiqh, ilmu fiqh. Ini tentunya kita belajar tentang fiqh, cara mengambil wudu, cara solat dan seterusnya. Maksudnya kuliah ni ataupun belajar, kan? Sama ada buat halaqah kecil-kecilan sesama kita ataupun ada dibimbing oleh orang yang lebih mahir dari kita
ataupun dengan adanya kelas-kelas kuliah serta ilmu-ilmu syariat lainnya. Jadi ini yang digalakkan ataupun dianjurkan, disunnahkan untuk kita lakukan di dalam masjid. Allah berfirman, "Fi buyutin adinallah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal." Surah An-Nur ayat 36. Maksudnya bertasbih kepada Allah di masjid-masjid, fi buyutin, di dalam rumah-rumah. Buyut ni jamak kepada baitun. Kalau sebut baitullah, rumah Allah, satulah, yaitu apa? Biasanya merujuk kepada Ka'bah, kan, ataupun Masjidil Haram tu, Baitullah, Baitullahil Haram, kan. Tapi kalau fi buyutin ataupun buyutullah, rumah-rumah Allah, jadi ada banyak. Ya, ini masjid, masjid. Jadi fi buyutin adinallah, di dalam rumah-rumah, yakni rumah-rumah di masjid-masjid Allah itu, adinallah, bertasbih kepada Allah, anturfa'a, sama ada dengan cara diangkat suara, wa yudhkara, ataupun menyebutnya, fiha ismu, menyebutkan nama-nama Allah. Di dalam zikir-zikir tu ada menyebut nama Allah. Yusabbihu lahu, bertasbih, memuji kepadanya, yakni kepada Allah, fiha, di dalam rumah-rumah Allah tersebut, bil ghuduwi wal asal, pada waktu pagi dan pada waktu petang. Jadi dalam ayat surah An-Nur ayat 36 ni, Allah menyatakan bahawa di dalam rumah Allah ni dibacakan tasbih-tasbih, sama ada pagi ataupun petang, atau seluruhnya dipenuhi dengan zikrullah. Di rumah Allah ni kebanyakan orang berzikir. Dalam ayat yang lain, surah Al-Hajj ayat 32, Allah berfirman, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Sesiapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka sesungguhnya itu timbul dari sifat ketakwaan yang ada di dalam hati. Juga firman Allah surah yang sama, ayat yang ke-30, "Wa may yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu 'inda rabbih." Sesiapa yang mengagungkan apa-apa yang terhormat di sisi Allah, yang dihormati di sisi Allah, maka itu adalah lebih baik baginya di sisi Tuhannya. Jadi ayat-ayat ini semua merujuk kepada, maksudnya hendaklah kita menjaga rumah-rumah Allah di dalam masjid. Masjid adalah merupakan syiar, azan, syiar. Apa-apa yang, maksudnya yang solat secara berjamaah, itu adalah syiar Islam. Maka patut kita agungkan, muliakan, dan ianya terbit dari hati yang bersih ataupun hati yang bertakwa. Kemudian sambung lagi, ada hadis riwayat dari Buraidah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innama buniyatil masajid lima buniyat lahu." Sesungguhnya masjid-masjid itu dibina hanyalah tujuan yang sesuai dengan fungsinya. Hadis riwayat Imam Muslim dalam sahihnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa masjid itu dibina sesuai dengan fungsi. Yani masjid itu adalah rumah Allah. Maka fungsinya apa? Sudah tentulah untuk mengingati Allah, berzikir kepada Allah. Dalam hadis yang lain, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li a'rabi alladhi bala fil masjid, inna hadhihi al masajid la tasluhu li shay'in min hadha al bawli wala al qadar, innama hiya li dhikrillah ta'ala was salati wa qira'ati al Quran. Hadis riwayat Muslim. Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada seorang Arab Badui. Orang Arab Badui ini apa, dia buat kencing di dalam masjid. Maka Nabi pun, masa peristiwa itu berlaku, sahabat Nabi marahlah, kan, marah. Ketika sedang kencing tu ada yang mau tarik, tapi Nabi kata biarkan dia kencing sampai habis. Sudah habis kencing, Nabi kata kepada orang Arab Badui ini, kata Nabi, sesungguhnya
Inna hadhil masajid, sesungguhnya masjid-masjid ini, Nabi gunakan perkataan masajid jamak. Maksudnya bukan saja masjid Nabawi, juga masjid Quba, masjid Qiblatain, semualah masjid yang ada di sekitar, dan juga boleh jadi maksud kepada semua jenis masjid yang ada di seluruh dunia. Kata Nabi, la tasluhu li syai', okey, min hadzal baul walal qadar. Maka di dalam masjid itu tidak boleh kita kencing, kata Nabi. Tidak layak bagi sesuatu pun dari air kencing, maksudnya tidak boleh kencing. Okey? Walal qadar, dan tidak boleh pula apa-apa najis lain selain kencing. Untuk kalau di Mekah atau di Madinah, dia punya tandasnya itu jauh sangat di luar, betul tidak? Kalau kita ni boleh kira dekat lah, kan? Kebanyakan masjid kita punya tandas tu di dalam masjid, tapi dia dalam kawasan masjid untuk memudahkan juga lah, dia tidak jadi masalah. Tapi kalau di sana, kalau siapa yang ingat di Mekah kah, di Madinah kah, tandasnya mana? Jauh, kena keluar, betul-betul keluar dari kawasan masjid, baru ada tandas. Dia tidak buat tandas sebab apa? Nanti kalau ada masalah, nanti akan menyebabkan bau, kan? Bau naik, jadi kerja lagi dan seterusnya. Kan perlu dibersihkan. Karena rumah Allah ni untuk tujuannya untuk berzikir kepada Allah, kemudian tempatnya adalah tempat yang suci. Okey, jauh daripada najis. Okey, ala kulli hal tidak jadi masalah lah, bukan bermakna kita punya masjid-masjid yang ada tandas di kawasan mestinya tidak bagus, kan? Itu ijtihad ataupun ikhtiar masing-masing lah daripada ahli masjid untuk menentukan. Alhamdulillah kita pun dulu tandas kita dekat sini, sekarang belakang sudah jauh sedikit, lebih jauh lagi lah sedikit, kan? Innama, ada lagi Nabi sambung, sesungguhnya hiya li dzikrillah, masjid-masjid ini tujuannya untuk berzikir kepada Allah. Wassalat, Nabi kata, dan juga untuk salat. Wa qiraatil Quran, dan untuk membaca Al-Quran. Jadi dalam hadis ini Nabi ajar kepada orang Arab Badui bahawa tidak boleh kencing di masjid, tidak boleh buang najis. Lalu Nabi pun kata di masjid ini untuk berzikir kepada Allah, untuk salat, dan untuk membaca Al-Quran. Okey? Baik. Jadi Imam Nawawi menyebutkan etika di dalam masjid. Disebut dalam satu bab sebelum masuk kepada bab yang seterusnya. Dia kata Imam Nawawi, orang yang duduk di dalam masjid maka dianjurkan agar dia berniat untuk beriktikaf. Bila kita masuk masjid, niatlah iktikaf. Okey, saja aku beriktikaf kerana Allah Taala. Cukuplah. Lalu kita iktikaf ni duduk sebentar dengan niat beribadah, walau satu saat, maka dikira telah beriktikaf. Itu pendapat jumhur ulama lah. Sesungguhnya iktikaf itu dianggap sah menurut kami, ini dalam mazhab Syafi'i, sekalipun seseorang hanya diam sejenak di dalam masjid. Sejenak ni sebentar lah. Kita duduk sekejap pun kita niat saja aku beriktikaf. Iktikaf ni niat beribadah. Dalam masjid bukan duduk untuk tidur contohnya. Kan kita dari luar lagi loh, mengantuk tiada tempat tidur. Kita bilang mau masuk masjid mau tidur, tapi niat iktikaf. Tapi sebenarnya tujuan dia awal-awal mau tidur. Tapi mungkinlah bila dia niat iktikaf, kalau boleh sebelum tidur tu bacalah sedikit, berzikir dulu, baca Quran sikit, ke solat sunat dulu, baru tertidur sekejap, terbangun lagi, solat lagi, baca lagi. Jadi sekurang-kurangnya duduk kita tu sebentar, antara kita duduk antara permulaan niat kita sehingga sebelum kita keluar sudah kita mendapat pahala beriktikaf. Sebab sebaik saja kita keluar dari masjid, maka iktikaf kita tadi selesai ataupun terbatal. Bukan batal tu maksudnya batal yang awal-awal kita duduk tadi, tidak sah. Maksudnya terputus. Tidak lagi dikira. Kecuali kita masuk balik masjid, kita niat semula iktikaf. Bahkan sebahagian dari teman kami mengatakan bahawa iktikaf itu sah
bagi orang yang memasuki masjid sekalipun hanya melalui dan tidak duduk di dalamnya. Sampai ada ulama yang kata kita limpas saja pun niat iktikaf pun mendapat pahala. Boleh kita niat iktikaf. Okey, untuk itu orang yang melalui di dalam masjid, maka dianjurkan dia berniat iktikaf agar memperolehi keutamaan iktikaf. Akan tetapi hal yang lebih afdal ialah hendaklah dia diam sebentar, duduk di masjid sebentar. Itulah tujuan iktikaf. Masuk masjid untuk duduk diam, untuk beribadah kepada Allah. Maksudnya kita menjauhi perbuatan yang lawa yang ada di luar daripada masjid. Lalu melanjutkan ke tempat lain, tempat tujuannya. Orang yang duduk di dalamnya dianjurkan pula melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar ketika melihatnya. Jadi dalam masjid kalau terlihat amar ma'ruf nahi mungkar, maka disunatkan kita mencegah. Ada budak-budak kan contoh belakang gaduh apakah? Jangan, biarlah. Kita maksudnya kena melakukan pencegahan, tapi bukanlah bermaksud kanak-kanak tu bergaduh dikira sebagai kemungkaran yang besar, tidaklah. Tapi ialah walaupun kita sedang beriktikaf, tapi kita masih boleh melakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Okey, jangan sangka bila iktikaf ni tak boleh diganggu. Sampai diam-diam je seorang, tak peduli. Orang bagi salam pun tak jawab salam. Itu tak betul lah, kurang tepat. Bahkan Nabi SAW dihantar ke masjid oleh istrinya untuk beriktikaf. Nabi hantar balik istrinya keluar masjid lagi. Okey, itu dalam bab iktikaf. Sekalipun hal tersebut diperintahkan pula di luar masjid, akan tetapi di dalam masjid lebih dikukuhkan demi memelihara masjid dan menghormati serta mengagungkannya. Jadi dia kata orang yang duduk di masjid lakukan amar ma'ruf nahi mungkar, sekalipun kalau misalnya di luar masjid amar ma'ruf. Tapi kalau kita boleh cegah amar ma'ruf dari dalam masjid saja, itu lebih baik lagi lah. Okey. Sebahagian teman kami mengatakan sesiapa yang memasuki masjid lalu dia tidak sempat melakukan salat tahiyatul masjid kerana hadas. Hadas, dia kentut ke, dia batal wuduk dia, hadas. Atau kerana ada kesibukan tak sempat tahiyatul masjid atau alasan lainnya, maka disunatkan dia mengucapkan kalimah berikut sebanyak 4 kali. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Namun menurut sebahagian pandangan ulama salaf, hal ini tidak menjadi masalah. Maksudnya apa? Ini pandangan ulama sajalah. Ia bukan ada datang dari hadis Nabi. Iaitu kalau misalnya kita datang masjid, tidak sempat duduk, tidak sempat sembahyang tahiyatul masjid, kita bolehlah gantikan dia dengan sebut subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Tapi ini pendapat ulama sahaja. Jadi pendapat yang lebih tepatnya apa dia? Kena solat tahiyatul masjid. Bahkan kalau kita sudah duduk pun kita baru teringat belum solat tahiyatul masjid, boleh kita berdiri dan kita solat tahiyatul masjid. Dalilnya apa? Dalilnya adalah dalam hadis yang sahih ketika Nabi sedang beri khutbah di atas mimbar. Lalu Nabi lihat ada sahabat yang duduk. Lalu Nabi dalam khutbah Nabi tanya, adakah engkau sudah solat tahiyatul masjid? Dia pun berkata belum. Maka Nabi kata, berdirilah dan solatlah dengan cepat. Nabi suruh. Bahkan Nabi sedang bagi khutbah tu. Dari situ sebahagian ulama menyatakan bahawa hukum solat tahiyatul masjid adalah wajib, tapi bukan fardu. Okey, dia wajib. Kalau di sisi mazhab Syafi'i, wajib ni macam kalau dapat dosa kan. Tapi kalau mazhab lain, apa-apa yang tidak pernah ditinggalkan oleh Nabi wajib hukumnya, seperti dalam mazhab Hanafi. Okey, kalau dalam mazhab Syafi'i ini yang ada pakai wajib ni cuma dalam yang tidak berdosa, tapi tertinggal perkara wajib, tapi boleh diganti dengan dam, yaitu dalam bab haji. Bab haji ataupun umrah, baru ada namanya rukun haji, lepas tu wajib haji. Rukun kalau tidak
dibuat salah satunya tidak sah. Wajib haji kalau tertinggal masih sah, cuma kena bayar dam. Bayar dam. Kalau dalam mazhab Syafi'i wajib ni pembeza antara fardu dan wajib, yang ada beza penggunaannya hanya pada bab haji. Beza mazhab lain dia guna dalam bab wuduk pun ada wajib dia kan. Kalau kita ni rukun sajalah, rukun dan sunat. Kalau sebagian mazhab dia pakai rukun, lepas tu dia pakai wajib, baru dia pakai sunat. Kalau mazhab Syafi'i dia pakai rukun, dia pakai sunat ab'ad, sunat hayat. Itu kalau dalam salat. Begitulah kalau kita belajar fiqh ni dia cara ulama bagaimana mereka istinbat hukum beza-beza. Sebab itulah yang terbaiknya kita belajar satu mazhab sahaja dahulu. Kita belajar mazhab Syafi'i, kita belajar mazhab Syafi'i, kuasai betul-betul. Kalau orang yang ada kemampuan mau belajar setelah mazhab Syafi'i dikuasai, kemudian dia mau belajar perbandingan mazhab, maka tidak menjadi masalah. Yang penting ada guru yang betul-betul ahli, yang dia boleh belajar kepadanya dan boleh menentukan mana yang kuat di antara 4 mazhab tersebut. Sebab itu kita kalau ikut fatwa di mana-mana negeri lah, termasuk Sabah, dalam fatwa itu dia tidak terikat dengan mazhab Syafi'i. Kadang-kadang ada fatwa kita yang di Sabah ni, fatwa dia itu mengikuti mazhab selain mazhab Syafi'i. Macam dalam bab bayar zakat, dalam bab kita jual beli, dalam bab jual beli juga ada yang, ataupun bahkan dalam bab pinjaman, contohnya pinjaman di bank, sebagian sebagian tata cara pinjaman tu dia tidak pakai mazhab Syafi'i, tapi dia pakai mazhab Maliki, sehingga membolehkan adanya pinjaman dengan cara menurut cara Islam. Kalau ikut mazhab Syafi'i, dah boleh sudah, dia jadi riba. Tapi kalau ikut mazhab Maliki, boleh, tidak dikira riba. Itu sebab dia ada keluasan sedikit. Bahkan dalam bab dalam mahkamah syariah, mahkamah pun biasanya peguam dia tidak akan terikat dengan satu mazhab. Mereka akan cuba cari mazhab lain untuk memudahkan urusan. Contoh urusan rumah tangga, maka dia cari mana yang mudah. Kan dia tak kasih susah, dia kasih mudah. Kalau boleh satukan suami isteri, dia satukan. Dia kalau boleh elak dari perceraian, dia elakkan. Tapi kalau sudah keputusan telah dimuktamadkan oleh hakim, maka itulah putusan yang mesti diikuti. Okey. Jadi last tadi ada doa, ada pandangan ulama. Kita masuk masjid, kalau tidak sempat solat tahiyatul masjid, boleh diganti dengan berzikir. Cuma saya sebut tadi, pandangan yang lebih tepatnya adalah solat tahiyatul masjid. Dia lebih dekat dengan, lebih tepat dengan dalil-dalil Nabi lah, dari hadis-hadis Nabi. Bahkan ada ulama yang kata kalau kita duduk sebentar, ada kesibukan, kita boleh qada lagi tahiyatul masjid itu dengan cara apa? Bila sudah selesai urusan tadi, kita baru teringat kita belum tahiyatul masjid. Kita berdiri semula dan solat tahiyatul masjid. Ada lagi ulama yang berpandangan bahawa tahiyatul masjid ni iaitu menghormati masjid. Tidak semestinya mesti solat sunat. Kalau kita pertama kali masuk masjid terus didirikan solat secara berjamaah, maka solat yang pertama kali kita masuk masjid itu sebenarnya sudah, ataupun dia termasuk dikira sebagai tahiyatul masjid walaupun kita solat fardu. So itulah yang pertama kali. Kita masuk masjid, kan kata Nabi, idza dakhalal masjid, idza ahadukum dakhalal masjidah fala yajlis. Apabila salah seorang di kalangan kamu masuk ke dalam masjid, maka janganlah dia duduk sehingga dia mengerjakan solat sunat, ataupun solat 2 rakaat disebut. Sehingga dia mengerjakan solat 2 rakaat. Maksudnya dia mengerjakan solat. Cara kita menghormati masjid adalah kita solat sebelum kita duduk, solat dulu. Tapi kalau Masjidil Haram beza pula. Masjidil Haram dia tiada namanya tahiyatul masjid, kan? Masjidil Haram, tahiyatul Masjidil Haram ialah tawaf. Kalau kita masuk ke Masjidil Haram, dia bukan salat sunat tapi tawaf.
Ketika pertama kali kita masuk, tawaf dulu sebelum kita buat salat sunat. Oke? Sudah masuk. Oke? Jadi kerana sudah masuk waktu, kemudian insyaallah akan datang kita akan masuk bab ancaman orang yang bagi orang yang mencari barang yang hilang ataupun orang yang berjual beli di dalam masjid. Ada larangan. Okey, ada larangan tentang berjual beli di dalam masjid. Wallahu a'lam, insyaallah kita akan sambung lagi pada minggu depan insyaallah. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.